Tshiṅwe tshifhinga ndi zwa ndeme u vha na mulalo u fhirisa u vha na zwithu. Tshiṅwe tshifhinga ndi zwa ndeme u vha na mulalo u fhirisa u vha na vhaṅwe vhathu by your side. Tshiṅwe tshifhinga ndi zwa ndeme u vha na mulalo u fhirisa u vha u huṅwe fhethu. Zwi a vha zwa ndeme uri ni vhe na mulalo because mulalo waṋu ndi wone une wa determine na mutakalo waṋu tshiṅwe tshifhinga, ngauri na to vhuya na xedza khi ya mutakalo na sa ḓivhi uri zwo ḓa zwa khakhea gai musi zwi tshi ḓa kha mutakalo waṋu. Zwi nga ni dzhiela nungo dzoṱhe uri ni dovhe ni vhuise mutakalo waṋu fhethu he wa vha u hone, no swika he na ṱangana na malwadze, na ṱangana na dzi khaedu dza mutakalo dzine dza ḓiswa nga uri ni khou ḽesa mbilu. Ḓitendeleni ni vhe muthu a sa ḽi mbilu, lusani nga nḓila dzoṱhe uri ni songo ḽa mbilu. Madzuloni o ḽa mbilu ivha ni na zwithu zwine na zwi ita, arali zwi tshi khou ṱoḓa uri takuwani ni ita dzi exercises u bvisa muhumbulo waṋu kha zwithu, go do exercises as long as you don't over exercise. Arali zwi khou ṱoḓa uri ni meditate, go meditate. Arali zwi khou ṱoḓa uri ni bve ni yo rwiwa nga muya, bva ni yo rwiwa nga muya. Just do whatever you can u avoida zwithu zwine zwa nga nifha mutsiko na sala ni tshi khou vha muthu ane hana mutakalo wo fhelelaho. Ni songo ṱoḓa uri ḽifhasi ni ḽi sumbedze tshifanyiso tsha zwine ni si vhe zwone, ni zama u maintainer standard tsha zwithu zwine inwi zwi khou ni balela a ni khou zwi kona ngori ni khou ṱoḓa u takadza vhathu. Hezwiḽa zwithu zwi vha zwi tshi khou vhaisa inwi muṋe. Ende na musi ndi tshi khou amba so ni a zwi ḓivha zwori ndi zwifhio na zwifhio zwine inwi ni khou tou itela u takadza vhathu, ni khou tou itela uri vhathu vha ḓo ri mini, fhedzi inwi muyani waṋu a ni ngo vhofholowa, inwi ṋamani yaṋu ni khou tambula, ni khou vhaisala because of zwithu zwine na khou zwi kombetshedza. Arali zwi tshi khou amba uri ni ṱuwe ni ḓiḽele vhuswa haṋu nga muroho, it is okay. Madzuloni uri ni ḽe ṋama, muṱodzi u shamani, ngo mpfha ndi khou amba zwithu zwo raloho.